Salakha. Fa'erao. Famakhö andre. Ada zalua khöu zui ba ni'a buaya. Öbale sibai fango'ayau ndra'odo andre ufaigi. Hadia manö zi lö ahono mbewemö andre ba me. Awö zi ba si manö bakha wawao wehede-hede. Fawea-wea manö ndra'ugö lö tarainege. Alangu manö bakha dödöda. Ape si mate da'a wö Laila. I'oroi mege, lö möi nifaigi bakha foto ba Facebook. Lö u'ila hadia zi göna khönia zui. No ufalala wolau khönia wö. So ufalaula. So ufatutue. So ubengai. Ba so upaya yaŵa nasa. Ba lö möi. Ifagaolo-gaolo manö khögu ibakha nono hörönia. Ibaniagu nono hörönia. Lö u'ila wö na tenga börö jaria ya, ba. Hana hadia pe da'ö khöu ba me. Te'ami wö'i khönia da'ö. Börö me öfalaula-laula ia. Iŵa'ö öha'ea-ha'ea ia. Omömörö ia da'ö. Susugi ia ua. Uhadogö dania pagimö Laila he. Ufanifabola ndra'ugö ba da'ö. Fagölö manö ini laumi ifi HP-gu ha. Tenga öbokai khögu lala. Ono famakhö. Baga ohe zega ba da'ö wa. Baga he. Aweni danö ba hele. Jaringan 4G. Adua-dua mangele-ngele. Lö daha-taha. Faigi atö. Umane alus. Ba hana HP ha iba famakhö. Alinu bali ögde bici mas famakhö. Ah, silaki kena. Böi ofönu me'i. Ohe ba da'a HP da'ö khöu we ya'ahodo fareso. Ba ya'i yaŵa, ba baga jaringan 4G. Ba no fareso ia ua ya'ahodo. Na lö olofo ia. Lö öbati. Afareso wele. Wah, tak sama. No tobaya. Hana hadia si tobaya ba HP-gu ba Laila. Hadia si göna wa. No muncul khöu pesan. Kodorongo he dau khöu dau baso. Ah, hai ba. Imane, kuota flash Anda telah habis. Paya ita ndra'ugö andre. Imane, akan dikenakan tarif jika seluruh kuota Anda telah habis. Okafu tua. Hadia HP famakhö, bale ba nahoga bongi no andrö ya'i. Ubalu bakha bawania paket bale halö alua ahori. HP famakhö. Tofuli faigi khö HP da'ö we ya'ahodo. Oh, famakao, kalau oroa bakha foto ba Facebook. Ba mode gratis ina nasa nifakemo i ba fangali namagu. Aduh, ba foto ba Facebook, aduh. Ah. Awai, no tobaya khögu. Ola kerjai ndra'odo ba Facebook So'aya. Andrö uwö'i, hawa ma'igi-igi ira ba komentargu andre mohoga bongi. He So'aya, ya'ia khömi le. Labe'e postinganra turut berduka cita. Ba ya'igi ndra'odo gali-galio wokomentari wanguma'ö turut berduka cita. Padahal no gönado, he So'aya, tono fangaila-ngaila Lowalangi. Ewa asiga nono alawe hada ale. Aku si mesi ai no owulo-wulo bawa awai nifagaölö. Obaga-baga zinunönia, hadia zinunö da'a khönia sa ba bati. Dua nunö si weyahö. HP-gu HP Android, gayagu gaya toris. HP-gu HP Android, ufaigi lö mopake. HP-gu HP Android, mode gratis nifakegu. Ah, siga-siga khönia zinunö ha bati. Hidup. Tunggu ba da'e lai. Bi bali ödo fango'ayau ba fatunö khöda, bi nönö horö bakha ba dödö. Ai tupa gi ube. Handa manö ida khönia ndra'ugö ha'i. Ya, sakhö. Faigi atö nono alawe dami. Ewa asuhi. Owulo-wulo. Oh, ada sibai horö lai. Ai, sai HP aja. Ya'ahowu, ira banuada ma'afefu. Hewisa duriami, kami berharap semoga kalian selalu dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Sebelum kita melanjutkan, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga lonceng notifikasi. Terima kasih telah subscribe channel ini. Ya'ahowu. To.